বন্দিতৰ আপুনি চাই আছে DY 365 ডিজিটেল ইউক্ৰেইনৰ ৰাষ্ট্ৰপতি জেলেন্সকিৰ কাষত ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমকৰ পিছতে এতিয়া জেলেন্সকিলৈ সহায়ৰ হাত ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীৰ ইউক্ৰেইনক আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিব ব্ৰিটেইনে আৰু দুই ৰাষ্ট্ৰৰ নেতাৰ মাজত স্বাক্ষৰিত হয় বুজাবুজিৰ চুক্তি এই মুহূৰ্তৰে গুৰুত্বপূৰ্ণ খবৰ ইউক্ৰেইনৰ ৰাষ্ট্ৰপতি জেলেন্সকিৰ কাষত এবাৰ উপস্থিত ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমকৰ পিছতে জেলেন্সকিৰ কাষলৈ সহায়ৰ হাত আগবঢ়ালে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে ইউক্ৰেইনক আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিব ব্ৰিটেইনে দুই ৰাষ্ট্ৰ নেতাৰ মাজত স্বাক্ষৰিত হয় বুজাবুজিৰ চুক্তি আৰু ইউক্ৰেইনলৈ অহা যিকোনো প্ৰত্যাহ্বান নেওচিবলৈ সহায় কৰিব ব্ৰিটেইনে যুদ্ধ শেষ কৰা প্ৰসংগটো ইউক্ৰেইন ব্ৰিটেইনৰ মাজত হয় আলোচনা অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ তৈয়াৰ কৰিবলৈ ইউক্ৰেইনক ধন দিব ব্ৰিটেইন ইউক্ৰেইনৰ ৰাষ্ট্ৰপতি জেলেন্সকিৰ কাষত ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী আৰু ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমকৰ পিছতে এবাৰ দেখিবলৈ পোৱা গৈছে জেলেন্সকিলৈ সহায়ৰ হাত ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ ইউক্ৰেইনক আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিব ব্ৰিটেইনে দুই ৰাষ্ট্ৰ নেতাৰ মাজত স্বাক্ষৰিত হয় বুজাবুজিৰ চুক্তি আৰু ইউক্ৰেইনলৈ অহা যিকোনো প্ৰত্যাহ্বান নেওচিবলৈ সাজু আচলতে ব্ৰিটেইন বুলি জানিব পৰা যায় আনহাতে যুদ্ধ শেষ কৰা প্ৰসংগটো ইউক্ৰেইন ব্ৰিটেইনৰ মাজত আলোচনা হয় অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ তৈয়াৰ কৰিবলৈ ইউক্ৰেইনক ধন দিব ব্ৰিটেইনে বুলি জানিব পৰা যায় ইউক্ৰেইনৰ ৰাষ্ট্ৰপতি জেলেন্সকিৰ কাষত এবাৰ উপস্থিত হৈছে সহায়ৰ হাত আগবঢ়াবলৈ আহিছে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমকৰ খবৰ আপোনালোকে সকলো জানে জেলেন্সকি আৰু ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ মাজত যি কথোপকথন হৈছিল তাৰ পিছতে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পে ধমক দিছিলে জেলেন্সকিয়ে বিচাৰিছিলে আৰ্থিক আৰু সামৰিক সহায় কিন্তু সেই সহায় নিদিয়াত ক্ষোভিত হৈ পৰে জেলেন্সকি আৰু তাৰ পিছতে হোৱাইট হাউচ ত্যাগ কৰিছিলে জেলেন্সকিয়ে আৰু এই ঘটনাৰ পিছতে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমকৰ পিছতে জেলেন্সকিলৈ সহায়ৰ হাত আগবঢ়াইছে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে ইউক্ৰেইনক আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিব এইবাৰ ব্ৰিটেইনে দুই ৰাষ্ট্ৰ নেতাৰ মাজত স্বাক্ষৰিত হয় বুজাবুজিৰ চুক্তি ইউক্ৰেইনলৈ অহা যিকোনো প্ৰত্যাহ্বান নেওচিবলৈ সহায় কৰিব ব্ৰিটেইন সদায় সাজু থাকিব বুলি জানিব পৰা যায় যুদ্ধ শেষ কৰাৰ প্ৰসংগটো ইউক্ৰেইন ব্ৰিটেইনৰ মাজত আলোচনা হয় বুলি জানিব পৰা যায় অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ তৈয়াৰ কৰিবলৈ ইউক্ৰেইনক ধন দিব ব্ৰিটেইনে এই মুহূৰ্তৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ খবৰ য'ত দেখিবলৈ পোৱা গৈছিলে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমক পৰিছিলে ইউক্ৰেইনৰ ৰাষ্ট্ৰপতি আৰু ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ মাজত হৈছিলে বৈঠক আৰু সেই বৈঠকত যি সহায় বিচাৰিলে জেলেন্সকিয়ে সেই সহায় দিবলৈ অমান্তিক হৈছিল ডোনাল্ড ট্ৰাম্প আৰু তাৰ পিছতে তেওঁলোকৰ মাজত যি চুক্তি হোৱাৰ কথা আছিলে শান্তি চুক্তিত স্বাক্ষৰ নকৰে বুলি কৈছিল জেলেন্সকিয়ে আৰু এই ঘটনাৰ পিছতেই জেলেন্সকিক ধমক দিছিলে অন কেমেৰা বিশ্ববাসীৰ সন্মুখত ডোনাল্ড ট্ৰাম্পে আৰু এই ঘটনাৰ পিছতে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ওচৰৰ পৰা গুচি গৈছিল জেলেন্সকি অৰ্থাৎ হোৱাইট হাউচ ত্যাগ কৰি গুচি গৈছিল ক্ষোভিত হয় জেলেন্সকি আৰু এই ঘটনাৰ পিছতে আমি দেখিবলৈ পাইছো ইউক্ৰেইনৰ ৰাষ্ট্ৰপতি জেলেন্সকিৰ কাষত এবাৰ উপস্থিত সহায়ৰ হাত আগবঢ়াবলৈ আহিছে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ধমকৰ পিছতে জেলেন্সকিলৈ সহায়ৰ হাত আগবঢ়ালে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে ইউক্ৰেইনক আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিব ব্ৰিটেইনে দুই ৰাষ্ট্ৰ নেতাৰ মাজত স্বাক্ষৰিত হয় বুজাবুজিৰ চুক্তি ইউক্ৰেইনলৈ অহা যিকোনো প্ৰত্যাহ্বান নেওচিবলৈ সাজু ব্ৰিটেইন আৰু যুদ্ধ শেষ কৰাৰ প্ৰসংগটো ইউক্ৰেইন ব্ৰিটেইনৰ মাজত এতিয়া আলোচনা হোৱা পৰিলক্ষিত হয় অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ তৈয়াৰ কৰিবলৈও ইউক্ৰেইনক সহায় কৰিব অৰ্থাৎ আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিবলৈ এতিয়া সাজু হৈছে ব্ৰিটেইন এই মুহূৰ্তৰ ডাঙৰ খবৰ যে যুদ্ধ শেষ কৰিব এফালে বিচাৰিছে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পে যুদ্ধৰ বাবে আচলতে সামৰিক যি সহায় দিয়াৰ কথা আছিলে সেই কথাত অমান্তি হৈছিলে ডোনাল্ড ট্ৰাম্প যুদ্ধ বন্ধ কৰিব বিচাৰিছিলে আৰু যুদ্ধ ক্ষেত্ৰত যি সহায় বিচাৰিছিলে জেলেন্সকিয়ে আৰ্থিক আৰু সামৰিক সেই সহায় নোপোৱাৰ বাবে ক্ষোভিত হৈ পৰিছিলে আঁতৰি গৈছিলে ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ ওচৰৰ পৰা হোৱাইট হাউচ ত্যাগ কৰি তেওঁ গুচি গৈছিলে ধমক পৰিছিলে জেলেন্সকিৰ ওপৰত অন কেমেৰা আৰু এই ঘটনাৰ পিছত আমি দেখিবলৈ পাইছো এইবাৰ জেলেন্সকিক সহায় কৰিবলৈ আগবাঢ়ি আহিছে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকী দুই ৰাষ্ট্ৰ নেতাৰ মাজত স্বাক্ষৰিত হয় বুজাবুজিৰ চুক্তি আৰু আনহাতে অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ তৈয়াৰ কৰিবলৈও এইবাৰ ইউক্ৰেইনক ধন দিব ব্ৰিটেইনে
প্ৰাক্তন মাৰ্কিন ৰাষ্ট্ৰপতি জো বাইডেনৰ পৰা যি সহায় পাইছিল সেই একেই সহায় ডোনাল্ড ট্ৰাম্পৰ পৰা জেলেন্সকিয়ে বিচাৰিছিলে, কিন্তু জেলেন্সকিয়ে সেই সহায় নোপোৱাত ক্ষোভিত হৈ পৰি হোৱাইট হাউচ ত্যাগ কৰিছিলে। আৰু তাৰ পিছতে অন কেমেৰা আচলতে সেই ঘটনা ঘটা বিশ্ববাসীয়ে দেখিবলৈ পাইছিলে, ধমক দিয়া সকলোখিনি আপোনালোকে দৃশ্যাংশ দেখিবলৈ পাইছিলে। তাৰ পিছতে জেলেন্সকিৰ কাষত এবাৰ উপস্থিত হৈছে ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকী। ব্ৰিটেইনৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকী সাজু হৈছে, সামৰিকভাৱে সামৰিক সহায় কৰিবলৈ সাজু হৈছে, আৰ্থিক সহায় কৰিবলৈ সাজু হয়। আৰু যিহেতু আপোনালোকে অন কেমেৰা দেখিবলৈ পাইছিলে কেনেদৰে জেলেন্সকিৰ ওপৰত ধমক পৰিছিলে, ডোনাল্ড ট্ৰাম্পে ধমক দিছিলে বিশ্ববাসীৰ সন্মুখত, ক্ষোভিত হৈ জেলেন্সকি গুচি গৈছিলে, সেই দৃশ্যাংশ তেওঁলোকৰ মাজৰ যি কথোপকথন পোনপ্ৰথমে আপোনালোকক দেখাই ল'ব বিচাৰিছোঁ কি হৈছিলে আচলতে সেই দিনটোত। He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it. What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean? I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country. Yes, but if you Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the President for trying to bring it into this conflict. Have you ever been to Ukraine that you see what problems we have? I have been to. I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems bringing people in your military? And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country? A lot of questions. Let's start from the beginning. Sure. First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless. You don't know that. God bless. God bless. You will not have war. Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. I'm not telling you. Because you're in no position to dictate that. That's exactly what you're doing. You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good. We're going to feel very good and very strong. You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it. From the very beginning of the war. You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards. But right now, you don't. Yeah, you're playing cards. You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have. Have you said thank you once? This entire meeting? No, in this entire meeting, you said thank you. You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country. Please, you think that if you will speak very loudly about the war, He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country is in big trouble. Wait a minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us. Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks. You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion. We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military. If you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something maybe less. In 2 weeks, of course, yes. It's going to be a very hard thing to do business like this. Again, just say thank you. I said a lot of times to American people. Accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong. But you see, I think it's good for the American people to see what's going on. I think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards. You're buried there. Your people are dying. You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look,
If you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed. Of course, we want to stop the war. But you're saying you don't want a but I said to ceasefire? you, I want a with ceasefire guarantees. because you get a ceasefire faster than an agreement. Ask our people about the ceasefire, what they think. That wasn't doesn't with matter for me. you what That what wasn't is with me. it That was wasn't with you. a guy named Biden who was not a smart person. This That was is your- with, this that was is with your Obama. president. It was your president. Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins. Yes. I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards, but without us, you don't have any cards. One more question to Mr.